tabayang anak-anak perkosaan atau alah namonyo ko mati, ko baa lah nak awak kan dicari di dalam batang aia tu, ko dibunuah atau diumpan ni ka sinan, ndak ado doh kecek urang ko lo. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini kita sudah bersama ibunda dari Cika, ya. Cika ini merupakan mahasiswi yang asal Padang Pariaman yang telah hilang 1 tahun dan sampai saat ini bulan Februari tahun 2025 belum ditemukan. Kita sekarang sudah bersama Ibu Cika. Bu, kalau boleh diceritakan, Bu, kronologi awal hilangnya Cika, Bu, atau putus komunikasinya sama Ibu. Awal Cika waktu tu pai dari rumah tu, nyo kan samo kawannyo, masih kawannyo ko kan datang ka rumah. Tapi ndak ado curiga atau sebelumnyo tu pernah nyo carito, "Bu, Cika, kawan Cika nyo tingga di siko," keceknyo kan. Jadi, manga nyo tingga di siko, iyo tu lah saminggu yang lewat nyo ka datang kawannyo tu kan. Ah, tu keceknyo kan, "Oh, apo sebabnyo?" "Ndak ado doh, nyo ado masalah samo bundanyo," keceknyo doh. Iyo tu namo masalah tu, awak lah kadang tu manganyo model tu ja. Iyo namonyo bakawan tu dipersilahan sen tingga saminggu sudahnyo mangatong gitu tu kan. Ndak tahu doh. Datanglah anak ko samo anak ko, kawan ko samo anak. Partamo kali hari Senin tu nyo pagi, nyo pai kuliah anak ko. Ndak pakai motor doh. Nyo antaan samo cowoknyo kan, ndak pakai motor ka pai kuliah doh. Ndak doh, Bu. Nyo pakai baju putiah, jilbab itam, rok itam. "Mangai, Kak?" "Ka ujian, Bu," jar. "Tu ndak pakai motor ka?" "Ndak. Ka samo Wanda cowok ka," ceknyo. "Ayolah," kecek lo. Diagiahlah pitih ongkos 15.000. Tu diambiaknyo pitih ongkos 15.000 nyo. Ah, tu diantaan samo cowok lah mungkin, carito Cika bisuaknyo tu diantaan samo Wanda katonyo kan. Ah, diantaan lah dek Wanda samo kawannyo ka Gilang di kabun ko, dakek jambatan layang ko mah. Di Gilang nyo jawek Cika ko, langsuang dibaok ka kampus. Pulang Cika ko samo moto tran, disambuiklah dek cowok Wanda ko lo. Cowok Cika ko, yo Wanda namonyo, di batas kota, langsuang pulang diantaan kamari jam sagiko. Jam 3 lah diantaannyo hari Senin tu, maota-ota samo neneknyo di teras rumah neneknyo, rencananyo tu ado lah cito-citonyo ka nenek, "Nek," kecek ka Onek ko lo, "Ika tamaik sudah, Ika jadian samo Wanda yo, Nek," kecek ka neneknyo ko. "Yolah, ka dek a lah nyo. Bu, Ika wisuda bulan 4 mah, Bu. Bulan 11 dikabane ka awak nyo mintak uang wisuda 5 juta." "Nah, yolah, ndak ado, ko diusahoan," kecek lo, "kan masih lamo lai," kecek lo. "Yo, itu kaingekan ka ibu," keceknyo lo. Ayo cito-cito itu nyo kan, bisuaknyo tau-tau adek ko lah tabaok dek Cika hari Selasanyo sore jam 2 siang. Awak kebetulan ado karajo lo saketek di pabrik santan, karyawan hari lepas lo waktu tu. Ah, diantalah dek Cika ko wak, hari Senin tu sampai hari Kamis nyo antaan dek wak pagi-pagi karajo. Hari Selasa tu sore jam 2-an tabaoklah adek ko dek nyo tu. Nampak dek wak baok tas, baok anu, "Jadi adek tingga siko, Kak?" "Iyo," ceknyo lo. Tu wak diam se nyo lai. Ah, iyolah, cek lo dalam ati ko. Adek ko ndak ngecek samo wak doh, mintak permisi atau a di tu rumah ko doh. Seolah-olah lalu atau a lah namonyo kan. Namonyo nak sekolah lah, bakuliahan atau a, ndak ado mintak izin doh. Bialah dianggap se ka anak dek wak nyo, bakawan jo anak kan. Hari Rabu, malam hari Selasa tu kan, hari Rabu pagi-pagi nyo pai kuliah baduo-duo, pakai baju putiah, jilbab itam, rok itam, kaduo-duo nan anak ko. Hari Rabu tu pulang lo sore nyo baduo-duo baliak. Hari Kamis, adek ko nyo kuliah, keceknyo, nan anak ndak kuliah lai doh. Tanyo ka anak ko, "Ma adek ka?" "Adek kuliah, Bu." "Ika ndak kuliah?" "Kan ndak doh, Bu, Ika lah siap ujian," keceknyo. "Tu adek ma nyo?" "Oh, beko nyo pulang kin mah," keceknyo lah. Sasudah itu, lah jam 8 sanjo, ndak nyo pulang adek ka. "Ma adek ka?" "Nyo tingga di siko, ndak pulang malam-malam, ndak tahu kaba berita." "Tahu doh, Bu," kecek anak ko lo. "Iyolah," kecek lo. Tau-tau pulang jam 11 malam diantaan dek cowok e si Rapi. "Kama, Dek?" kecek lo. "Dari tampek mama Rapi, Bu." "Yolah, malam-malam tu, kayak giko tu nak lamak di ibu doh," cek lo. "Adek tingga di rumah ibu," cek lo. "Yolah, Bu," katonyo. Tu anggap anu se lah. Yolah. Hari Kamis tu samalam ane, nak lalok anak ko doh, sampai nyo batanggang jam 1 malam. Video call jo si Cika ko samo cowok e, sampai nyo, biasonyo takah itu jo si Cika ko sabalun adek tibo nyo, cowok e ko karajo di tampek, apo namonyo ko, tampek bataringan ko mah, nyo taruih samalam-malam nyo batanggang taruih manunggu anak cowok ko, nyo sayang cowok e tu, wak biaso nyo, sampai malam tu ndak lalok malam ko. Hari Jumatnyo, anak ko bangun pagi, awak pi mangaro sawah kakak. "Bu," keceknyo baliak di sawah, "bali samba, Bu," keceknyo. "Ah, samba, Bu," keceknyo. "Yo, apo samba ancak, cubo pailah ka Pasa Boyan," kecek kan. Jam bara tu, Bu? Jam 8 pagi. Jam 8 pagi. Yo. Oh, keceknyo, "Balilah samba ka Boyan, cubo lah bali ikan atau ah. Ibu bosan ikan, makan lauak se mah ikan tu," keceknyo, "ayam balilah," kecek lo kan. "Yo, tunggulah, Bu, cek ikam cuci oto Honda lu," keceknyo, "payo cuci sabalah tu ah." Nan adek ko masih pakai baju daster lah, nan anak ko nyo lalok malam namonyo mah. Iya, iya. Tu awak ndak curiga atau ah lah kawan ko doh kan. Iya. Kalau ka pasa ka bisuak beko, sorak ni ibu di waruang nungko, kecek lo kan. Iya. Yo, keceknyo lo. Tak tahu antaro awak di waruang, tasasak jo anak ko pai dari rumah. Yang si adek. Yang si Cika. Yang si Cika. Pai nyo pakai motor. Memang yo nyo sendiri. Iya. Yo, baa lah namonyo, wak ko jujur-jujur se nyo carito ko kan. Memang nyo sendiri, dah tu nyo pai. Kama lo Cika tu, kecek kawan kayahnyo nak. Kama nyo, kecek awak manyusun salak di titi urang. Tah, kama nyo tu sasak je pai nyo, kecek awak nak ngecek ke doh. Ati nak sanang doh. Iya. Pulang lah awak ka rumah. Adek ko nan kawan ko lah pakaian baju, lah siap-siap lo kayak eh. Oh, berarti tadi Cika pai surang. Iyo. Dan adek masih di rumah. Ayo. "Dek," kecek awak lo, "pulang ka rumah, kama Cika, Dek?" "Ndak tahu doh, Bu," cek. "Nyo ado paralu," kecek eh, kecek nyo. Masak ya, Bu, ya? Iyo. Ndak ado mandi atau alah namonyo kayak eh doh, baju daster nan pakai tu basah, nyo latak ni baliak pintu kamar eh tu. Biasonyo mandi, ndak pernah ndak mandi doh nak. Diganti baju tu, dicaliak pakaiannyo biaso se nyo, ndak ado manggaya atau a doh. Iya, iya. Jilbab kayak model ko lo, jilbabnyo warna itam. Biasonyo kalau nyo pai kalua nak jilbab model ko doh, jilbab batiak atau a, nan model-model yang untuak kuliah anak tu mah. Nyo pakai baju jilbab tu, baju kaus di dalam ado garigan warna ijo botol lah, warna dasar benang wol, pakai rok celana itam, pakai sandal warna putiah tapai yang serba 35 tu. Cuma itu jo yang dipakainyo di padang tubuahnyo pai, bawa dompet ciek atau HP, diataknyo di dalam saku motor, biasonyo kan takah tu nyo mah. Kama lah, nak sanang lah ati ko doh nak, dah tu tanyo, "Ndak tahu doh, Bu," ceknyo, "ado pai," keceknyo, cek. "Teleponlah Cika, Dek," kecek awak lo. "Yo, Bu, beko telepon, Bu." Adek ko rasah kayak eh. Iya, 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 iya. Ah, masuak ka dalam kamar, nyo lah siap-siap lo bantuak baju rancak bagaya lah nyo kan. Iya. Pakai celana dasar putiah tapai, baju kaus panjang langan adek ko yang model basambuang tu kan. Sempat mandi ya? Adek tu nak tampak wak mandi tu, pokoknyo lah ganti baju. Taburu-buru nyo mah, ya? Ah, iyo. Masuak kamarnyo. Manga heran lo anak-anak eh, kawan ko. Nyo kunci pintu kamar. Awak namonyo bakawan tu ndak masalah. Iya, iya, iya. Tu diketok pintu adek, "Dek, Dek, Dek," kecek awak dalam kamar tu. Pintu ko kamar ko dikunci eh. Iya. "Yo, Bu." "Buka pintu, Dek," kecek awak lo. "Yo, Bu." Manga ko dikunci eh, padahal nyo di rumah awak mah. Iya, nyo sorangan je kan. Ayo, iya, iya. "Dek," nyo, "Yo, Bu," keceknyo kalua. "Ma Cika, Dek, teleponlah Cika tu, Dek." "Yo, Bu," kecek eh, "beko nyo pulang," kecek eh. Iya. Ah, sudah tu nak, awak ko lah samakin heran, baa lah anak ko ah. Cika pai, ayo. Baa lah anak ko ah. Sudah tu, "Dek, telepon Cika yo, Dek, ibu kalua beko, kalau anu beko imbau ibu deh, Dek," kecek. Tu awak pai kalua baliak. Iya. Ndak lamo doh, tibo lah si cowok Cika ko manelepon, datang ka rumah. Bang, ka rumah kamari, Bang? Iyo, iya. Oh, Cika ko manelepon keceknyo kan. Wanda, kecek adek Cika ko nampak dek, kecek dek Wanda cowok e ko di bengkel Kendal muko simpang, apo tu, Balik Manih tu ah. Oh, dakek anu, Lambu Nampak. Makan Lambu Nampak. Ayo, ban Honda bocor, nampak dek Wanda tu, cek, dek adek Wanda. Si Wanda. Iyo, Wanda ko dari Palapa tampek kakaknyo. Ah, sudah tu, yo. Kama Cika, cek. Oh, ban Honda ka bocor, kecek eh. Iya, iya. Imbau dek, cek Wanda, kecek telepon. Sudah tu ndak lamo batomok sobok tu, Wanda ko ndak ngeh lo doh, atau baa lah namo itu, nyo pai jo nyo ndak diparatian lo doh. Sudah tu ndak lamo doh ditelepon eh. Oh, Wanda ko dek Cika di rumah eh, Wanda ko lah sampai di rumah mah. "Wanda," kecek Cika ko lo, "japuik adek ciek," keceknyo, "di ma adek," keceknyo lo. Wanda ko ndak tahu pasuak adek lalok siko doh kan. Iya, iya. Mangko nyo anu tu, nyo agak berang lo Wanda ko ka Cika mambaok kawan tu. Kadang nyo kan lai paratian baa lah namo e Wanda tu ka Cika ko kan, ndak buliah bakawan atau urang a lah namo e kan gitu ah. "Yo, di ma adek?" Oh, kecek Wanda ko lo. "Adek di rumah Ika," keceknyo lo. Dijapuik lah si Wanda ko, Cika Wadek ko. Kamari ya? Iyo. Sudah tu baliak, awak pulang baliak dari kadai. Iyo. Kan nampak Wanda pulang masuak tu. "Wanda, kama Wanda?" kecek awak lo. "Japuik adek, Bu." "Baa ko dijapuik adek? Di ma Cika?" kecek awak lo nah. Nyo nampak pai dek awak tadi tu. Iyo. "Itulah, Bu, cek, Anda ditelepon Cika," keceknyo. "Oh, di ma nyo?" "Japuik adek Wanda," kecek e tu, "Wanda japuik dek Buk nyo," cek e. Iyo, iyo. "Ah, manganyo Cika ko telepon e?" "Itulah ndak tahu Nda doh, Bu," kecek e. Dijapuik lah si adek ko dek Wanda, gonceng lah adek ko. Waktu pagi tu Cika mancuci motor tu lah, adek ko makan sate pical. Masih iyo ko, awal e ko pakai baju dasteran, nah sate pical ko nyo latak ne di ateh paonyo ko ah. "Dek, baa ko ndak makan sate pical, Dek?" kecek lo. "Iyo, Bu, untuak Cika," kecek e. "Kok untuak siso adek bagian ka Cika?" kecek lo. "Iyo, je tinggan untuak Cika," kecek e, "Bu," kecek e. Tu raso curiga baa lah awak namonyo tu, kok ditinggan e sisonyo ka si Cika tu, tu ndak. Itu di ma posisi tu, Bu? Di siko? Ah, masih siko. Di rumah tu, Bu. Iyo, nyo duduak di muko tu, ha. Di kursi ko, bawa ka muko ciek mah. Iyo, iyo. "Baa ko batinggan tu, Cika, makan e lah dek adek," kecek lo. "Iyo, untuak Cika, Bu," kecek itu je kecek nyo. Tu awak ndak taparatian tau lah, curiga lah tu nak. Ah, tu awak pai kalua baliak, dah tu pulang. Dek karano Wanda ko lah pulang manjapuik Cika, tu baliak ka rumah baliak nak. "Oh, kama Wanda?" "Japuik adek, Bu," keceknyo, "suruah Cika." "Ah, iyolah, kama nyo," cek. Berarti Wanda ko tadi pai kamari, Ah, iyo. Dijapuiknyo si adek. Adek, dijapuiknyo diantanyo kama nyo, Bu? Ah, itu ndak tahu awak doh, tu cek awak kan iko tanyo ah. "Oh, Wanda, kama Cika dibawo adek?" kecek lo. "Suruah Cika dibawo adek." "Ndak tahu doh, Bu," kecek nyo, "antan e," keceknyo lo. Ah, tu, adek ko naiak gonceng pakai motor si Wanda. "Oh, adek," cek lo, "capek pulang yo, Dek, kecek ka Cika, beko bali samba," kecek, "Ibu beko mah suruah pulang capek di." "Yo, Bu," kecek, adek ko ndak ado bangkuik apo-apo lo doh. Iyo, iyo. Baju sabatang pakaian e lo tu nyo, ndak lo bawa tas atau a lo doh kan. Adek ko ndak pakai jilbab doh. Eh, lai pakai jilbab lah. Jilbab sorong lo nyo, ndak pakai jilbab petak sagi tu doh kan. Ah, sudah tu, bisuaknyo lah, samalam ane sampai samalam, jam 11 ditelepon dek awak, nyo pai dijapuik adek tu jam 10, Cika ko pai jam 9. Jam 9 pagi. Jam 9 pagi, iyo. Iyo, nampak e dek awak. Awak 8.30 tu mah, jam 8 lewat, nyo mintak pitih balanjo bali samba tu. Iyo. 8.30 awak kalua. Manggaleh. Ah, iyo, manggaleh. Berarti jam 9 nyo barangkek. Iyo. Ah, jam 9 awak tibo di rumah, dicaliak jamnyo jam 9 bantuak e. Bacaliak tibo di rumah kama Cika tu, tu langsuang pulang capek, caliak ari jam 9. Iyo. Ah, oh, manunggu-nunggu, manunggu-nunggu, Cika ko ndak kunjuang pulang doh dek adek ko kan, dek suruah telepon dek adek ko kan ndak kunjuang pulang doh. Sudah tu jam 10 adek ko dijapuik Wanda. Jam 10 lewat saketek lah, dicaliak lo jam, dijapuik Wanda tu, cowok Cika ko. Iyo. Ah, jam 11-an ditelepon awak, anak-anak ko lah bi pai namonyo mah. Ndak jo kunjuang pulang doh. Suruah pulang capek. "Oh, Cika yo, Dek." "Oh, yo, Bu," kecek e. Jam 11 kurang saparampek, telepon Cika ko. Awak suruah di rumah ko di lua ke bali talua atau apo ko lah kan tu. Ndak aktif HP si Cika ko doh. Itu jam bara tu? Jam 11? Jam 11 kurang saparampek. Kurang saparampek. Ha, ha. Bara jam nah baru tu nyo jam 9 sampai jam 11 kurang saparampek. Hari Jumaik tu. Iyo, hari Jumaik tu pai e. Jumaik, yo. Di kama lah anak ko ko, cek lo. Jam 11, jam 12 ditelepon indak. Si adek ko masih di siko, Bu? Adek ko lah pai mah, jam 10-an mah. Yo, jam 10-an lewat saketek dibawa dek Wanda mah. Ah, sudah tu di kama lah, kama lah ko jam 12 hari indak jo doh, duit HP jam 1 indak jo doh, jam 2 indak jo doh, jam 3 awak makan di balakang tu, tu apo ado jo awak makan samba lah nyo, lado-lado samba tu lah namonyo makan. Kasadaan lah awak jam 3 sore tu. Astagfirullahalazim, cek awak lo, a nan tajadi dek awak ko, dek karano HP anak ko ndak iduik. Iyo, iyo, iyo. Ndak pernah si Cika ko ndak pernah iduik HP doh, walaupun ka ma nah pasti iduik HP. Dek a nan tajadi dek awak ko, nak lamak parasaan awak, sado awak makan, kasadaan awak, ah, cek lo. Sudah tu awak pai se mangaro, jam 4, jam 5, jam sore takai ko ah. Ndak jo kunjuang pulang e doh lah jam sanjo, magrib, isya, lah jam 11-an, ditanyolah ka nenek, "Ne," kecek lo, "Cika ndak pulang doh, Ne, pai jo adek tadi pagi, Ne, nak kama e ko lah, kama e," kecek gaek ko lah jam 11 ko ari, kecek. "Itulah," cek lo, "kama lah e ko lah." Sampai samalam ane ndak lalok ado samo ayahnyo doh. Sampai jam 1 malam, jam 2 malam tabuka pintu ko dek ayah, jam 2 malam nyo kalua, ayah ko rasah, ayah ko ditelepon ndak jo iduik HP doh. Oh, yang si adek ko ado di telepon? Ndak, adek ko nyo kan pai, Mak. Ndak ditelepon, ya? Ah, nomor HP adek ko ndak ado dek awak doh, waktu tu. Si Wanda ado nomor, ndak ado? Ah, si Wanda ke tu ndak lo ado, ndak lo ado lo takana manelepon doh, anak awak ko jo ditelepon dek awaknyo. Iya, iya. Kama lah ko, cok ndak aktif HP doh, ndak sanang ati. Sampai pagi lah, ari ndak lalok samalam itu doh, bangun lah nenek ko baliak. Ni, kecek lo, ndak pulang jo Cika doh ni, lah subuah ari doh, kama eh, cek tu lah manangih urang gaek ko. Tu lah, kama lah ko, cek lo dari pagi lah ndak pulang sampai subuah. Ndak pernah mode ko si Cika doh, ndak pernah bawa kawan mode ko, edo lah itu lo kawan e cacak edo, Ciko ko mode tu kajadian e lah. Ha. Ndak pernah doh ko pai ka rumah kawan e, nyo pai malala nyo pasanan e, ko lambek pulang kuliahnyo, telepon e wak, di WA e wak. "Oh, Bu, ika lambek pulang kuliah, Bu, ika tapek kawan ka buek tugas, yo. Bu, ka tapek Wanda, Bu, anu, yo." Ha, dari dia kaba lah. Satiok minik tu detik wak telepon inyo dicaliak HP ko taruih salamo sabalun nyo pai, aktif taruih se HP nyo. Sajak nyo pai jadek tu lah mode tu kajadian e. Ha. Ha, tu curiga ndak doh ha lah namonyo doh, ati ko ndak sanang jo mancaliak adek sabalun itu. Sasudahnyo adek rasah waktu sabalun Cika pai tu memang ado rasah adek ko bantuaknyo ado kecurigaan tu ndak terlalu kuaik wak doh, cuma rasah baa lah anak ko, ko dikunci pintu ka a lah namonyo ko, cok kama lah ko, cok lo kan. Itu jo curiga awaknyo, sabalun itu ndak ado curiga apo-apo awak inyo doh. Ha, sudah tu nak. Ayo. Ibu curiga mungkin batinggaan galeh sabanta, Bu, ya. Ayo. Pulang, ya. Ayo pulang. Sudah tu nak, deh lah kama lah anak ko, cok lah manangih kan. Ndak tantu kama lai doh, cok lo kama ka mancari lai doh ni, cok lo awak lah manangih kan. Ndak tantu di ma lai doh, ndak pernah mode ko doh, cok lo. Jadi, Uni melapor polisi. Ah, sudah tu awak malapor polisi. Besok hari Sabtu, ya? Tu adek cowok si Cika datang kamari lai jam 8 pagi. Si Wanda. Yo, samo si Rapi, cowok eh jam 8 pagi. Samo si apa? Rapi. Rapi cowok adek. Cowok adek. Oh. Rapi cowok adek ko urang Lakuak ko yo. Urang Lakuak tu kaduo ni mah. Urang Lakuak, urang dakek rumah e kan. Cucu si Tia, Pak Tia. Iya, iya, iya. Yo, anak Yun tu ah. Tu cak, Wanda, kecek lo. Kama Cika. Yo, kama Cika Wanda, cek lo. Itulah, Bu, cek, Wanda telepon samalam ane, cek, ndak ado doh. Samalam hari Kamis tu nyo video call Wanda mah, Bu, cek. Ha, sampai pagi video call Wanda mah, cek, hari Kamis malam tu, cek, eh. Iya, iya. Ha, ndak takah tu lo, ndak curiga atau apo lo doh, Bu, keceknyo. Sampai samalam ane ndak ado doh, sempat ndak pai samo Rapi ko mancari Cika ka Padang, ka pek kos kawan e, ndak ado aktif HP ko doh, Bu, cek, kama ka ndak cari lai, Bu. Awak tu lah manangih samo cowok e ko si Wanda ko. Kama cari lai Wanda, cowok lah manangih kan. Itulah ndak, Bu, keceknyo, kama ndak cari lai, Bu, keceknyo lo. Sampailah samalam ni mancari siang tu, takah tu lo, pai lo arah ka Susang, buek aluang tu, awak pai samo cowok ko mancari. Sebelum malapor polisi ko, hari jam 10, jam 11. Jam 10, jam 11 ni malapor polisi mah, ya. Alun lai, awak pai mancari jo, yo Wanda cowoknyo. Kama ni mancari hari Sabtu tu dulu? Arah ka buek aluang, ka caliak-caliakan ka urang pintar tu lah, yang pertamo itu kan. Sudah tu ndak sanang ati doh, kama dicari Cika lai ndak itulah. Oh, lapor polisi nanda kecek lo. Oh. Ka kosnyo di Padang Cika si adek ko, lah caliak. Ah, si Wanda yang mancaliaknyo, Wanda do mancaliak doh hari tu doh. Ah, kecek Wanda. Ah, kecek Wanda ndak doh doh, keceknyo pek kosan itu doh, cek. Padahal nyo, ibu angkek ko nyo lah tahu pasu nyo tingga di siko, cek, mah. Iya, iya, iya. Ah. Tapi Cika bolak-balik tiap hari berarti, Bu? Iyo, nyo Cika ndak pernah kos doh. Oh, bolak-balik, ya? Bolak-balik taruih pakai motor. Waktu hari Senin tu, nyo ndak ado bawa motor doh. Hari Selasa nyo bawa motor, tabaolah dek ko kamari dek nyo kan. Nyo kuliah di ma ni? Di STI KBP Padang. STI KBP Padang. Iyo, jurusan manajemen S1 kan. Lah semester akhir nyo mah, nyo lah ka wisuda. Jadi kawan dakek si adek ko kaya? Iyo. Urang ma ni? Oh, adek ko urang Pasaman Timur, urang Rawa Panti. Heeh. Sabab KTP nyo tingga adek ko, nyo ndak lo bawa dompet atau a lo nyo doh ka itu ah, adek ko kan. Nah, itu tahu alamat e di KTP tu, KTP jo tingga lo adek ko. Ah, Cika ko, yo takaja je kaduo bantuak e. Nan Cika ko tetap di dompet e ko ndak pernah kalua KTP ko doh, KTP, STNK motor, si bondanyo, kartu BPJS-nyo, dalam dompet tu ndak pernah kalua doh. Ah, kama-kamanyo pai, pasti dibawa e dompet e tu baisi lengkap sadolah e kan. Iya, iya. Ah, tu lah hari anu tu, hari Sabtu tu lah malapor lah ka polisi samo cowok ko kan. Ah, sampai jam bara tu? Sore. Jam 1 siang, jam 2-an lah. Siang, hari Sabtu tu bana. Iyo. Tanggal bara tu? Tanggal 13 lah, nyo pai. 13 Januari. Iyo, tanggal 12 pai. Tanggal 12 hari Jumaik nah. Ah, iyo. Tanggal 13 lah, malapor ka polisi. Ah, sampai awak cari ka Lubuak Banturun, disuruah polisi tu, ndak ado hasil doh. Ah, ndak ado hasil doh, disuruah baliak kamari liak dek polisi, ndak ado hasil, ndak ado. Sampai sakarang kini lah, ndak ado aktif sampai kini HP ko doh lah. Kama awak mancari lai lah ka. Itu pas sobok Honda tu bilo ni? Ah, sobok Honda tu lah sano tu mah. 16 hari nyo pai. 16 hari nyo pai. Sabalun itu ka urang, Sia malaporan ni Honda ko? Yang urang paladang, urang apo namo itu, urang mancari mikuang, urang pamborong-pamborong mikuang di ladang itu. Di ma daerah? Daerah, oh, di balakang pesantren, oh, Batang Kabuang. Batang Kabuang di Muaro Panyalinan tu ah. Oh, Muaro Panyalinan. Ah, iyo. Pesantren. Ah, iyo. Nyo jauah, apo tu, kampus, pesantren tu jarak sano lah ka balakang, jarak, Dakek sungai. Kok ka labuah lah. Dakek sungai ni. Iyo, tapi sungai bana. Apo ado barang-barang nan dapek tu? Ndak ado doh, cuma sandal e nak sabalahnyo sobok. Kunci kontak ado. Ndak ado doh. Oh, berarti, Bu, dengan ditemukannya tadi tu motornya tadi, baa anu, Bu, polisi, Ibu lapor ke polisi atau baa kato warga di sinan, Bu, tentang Honda yang basobok di situ tu? Kato warga situ, awak ndak lo tahu lai doh pasti doh. Nah, ni nak nyo, ni yang pai batu adiak batu tu. Iyo. Iyo, iyo. Nan kecek polisi, Nyo carito e jalong, tapi kan di nampak urang paladang, di foto e. Iyo. Ah, di laporan e kan nak si John, si John, apo mah? Nak iyo, di foto e, di maksudnyo bini di kabun. Ah, di, banyak kata tentang Honda tu, baa keceknyo. Maksud tu, baa, ado ndak kayak titik terangnyo atau baa gitu kan, Honda lah ditemukan ka Honda yang dipakai gitu. Iyo, dapek urang paladang. Heeh. Cuma titik terang e yang basobok kecek paladang tu, awak lah 2 hari ko nampak dek awak Honda di siko ko, keceknyo. Awak heran jo, cek, Honda sia lah ko, cek, kalau urang paladang ndak ka mungkin doh, keceknyo kan. Awak heran jo, ceknyo. 3 hari Honda talatak siko, ah, ceknyo. Tu takana lah, diberitakan anak ko lah, dikabakan ka Facebook, baso anak pai di rumah, kalau basobok atau di ma, tolong agiah kaba kami, ah, takana dek urang paladang tu, gitu ah, difoton lah di HP, masuaknyo lo Facebook. Ah, nampak lah dek seseorang, dek urang paladang ko bakawan jo urang di kabun ko ah. Dek istri urang kawan yang di kabun ko, kampuangnyo di siko ko ah, bako bininyo kan. Iyo, iyo. Ah, disampaiannyo dek urang muko tu ka awak kan. Oh, ente-ente, cek adiak awak ko. Oh, ado basobok motor, oh, Cika, kecek ente, kecek adiak awak lo. Iyo ko motor Cika ko ente, keceknyo lo. Dicaliak lah nomor PA e. Iyo, kecek awak lo. Iyo mah, kecek awak lo. Sampai manangih wak, motor adonyo ndak ado. Ah, sainggo pikiran awak tu dibunuah atau awak lah namonyo gitu ah. Ah, Honda merek ni. Mio. Tu mah yang di depan ko, yang muko ko Honda, Mio 3 tu ah. Mio 3. Iyo. Honda basobok, rabah, elok, barasiah, hasilnyo Honda tu siap dicuci kan. Sandal e sabalahnyo, kawan e basobok sandal e kaduo-duonyo, talatak lo. Elok-elok sandal jepit nan solo itam nyo pakai tu. Oh, sandal si adek ko? Iyo, dari jarak ka siko, dari jarak. Berarti bisa-bisa nyo gonceng duo tu. Ah, tapi latak sandal si adek tu nampak posisi basusun elok-elok. Ah, nan sandal Cika ko jauah tapalantiang. Kayak baa lah namonyo tu. Pas di tapi sungai. Ayo. Ah, motor Cika ko rabah. Motor Cika ko dicaliak kecek urang ladang, baru 3 hari ko baru nyo, cek, nampak dek awak, cek. Iyo, iyo. Sabalun itu ndak ado nampak motor doh. Oh, berarti 3 hari baru, sedangkan Cika hilang mungkin setelah alah 16 hari. Iyo. Berarti kalau memang itu berarti hari ke-13 ke sinan tu, Bu, ya? Iyo. Ah, iyo. Ah, 13 hari nyo pai. Ah, iyo, baru ado nampak posisi mah. Atau baa lah caro pai. Sabalun itu tu nyo kama, ah, itu ndak tahu awak kan. Sabalun itu lah dicari ka urang pintar atau a lah namonyo kan, digo-digo ge awak batanyo nak, anak ko masih ado, masih iduik, cek. Suatu saat nyo pasti pulang nyo, cek. Ah, dicarilah ka urang pintar, indak jo pulang doh. Ditunjuaknyo ka urang pintar, cek lai, indak jo pulang doh. Sampai sainggo sia pun urang pintar ditunjuak urang lah bacari sadolah mintak tolong awak ka nyo. Sainggo ndak ado pulang jo nyo doh. Sabalun motor e tasobok. Ah, sasudah motor e basobok tu, ah, sinan lah hancua ati awak raso, anak ko ndak ado lai doh, harapan lai doh, cok lo kan. Ah, di sinan tu lah awak ndak tantu kama ka dianu deh doh. Berarti walaupun pergi dari rumahnya surang-surang, berarti dalam pencarian yang motor dapek tu berarti pakaian atau sandal lah, Bu, ya? Yo, sandal sajo, yo, sandal sajo. Ditemukan dalam keadaan yang bersebelahan berarti, Bu, ya? Iyo. Berarti kemungkinan inyo pai basobok di lua sebelum hilang berarti tu, Bu, ya? Iyo. Kemungkinan, ya. Sandal ajo nyo kan itu nan tapikia, nan tabayang dek awak. Ndak ado harapan anak awak lai doh, cobaan tu. Jadi tapi aia tu. Awak tabayang, anak-anak perkosaan atau alah namonyo, kok mati, kok baa lah anak awak kan dicari di dalam batang aia tu, kok dibunuah atau diumpan ka sinan, ndak ado doh kecek urang ko lo. Jadi carilah urang ka sinan tu, di batang aia. Iyo, sampai kini ndak ado kabar berita anak tu doh. Lah satahun sudah lah. Sabananyo ndak ado harapan awak sampai kini doh lah. Raso parasaan awak ko ndak ado dicari urang, ndak ado raso ini. Kama ka dicari je. Rami-rami awak siko, ah. Sampai kini dah, polisi kan mancari keceknyo ko, atau alah namonyo tu. Tapi raso parasaan ko ndak ado dicari urang raso e doh, gitulah. Kok dicari, mungkin lah ka sobok kati. Lah satahun nah. Ah, dikecek nyo pandai nyo badiri, keceknyo mulo gadang, cek. Itu jawab polisi. Sampai saigo ayah sakik. Sampai Ino tu, Ino Bibin tu mangibuik kato, sakik ayah e takah itu, dah buya dia pandai nyo diri, cek. Yo, batua nyo pandai nyo diri ko di anu urang kan, di notis ko, baa kan urang ndak sadar juo, baa. Tu lah di anu urang nyo. Sampai ayah e sakik, maningga, takah ko dia bapikia anak tu. Bialah dia mati, asa anak dia pulang, cek. Awak cari se lah dah, jo kama ka mancari, jo kama ka dicari lai, kecek. Dak talok Uda mancari lai doh, Uda sakik, kecek, ayah ko. Sorang nyo pai ka anu tu. Lah bara lamo ni Uda? Ayah maningga. Bulan 11 patang. Bulan 11. Iyo. Kalau boleh tahu, Bu, sakik atau ado riwayat apo, Bu? Iyo, nyo lah sakik, iyo, sakik, komplikasi jo, ayah, sabalun itu. Ai, Cika ko, dak ado niaik jahek atau alah ka kaluarga ko doh, nyo sayang samo ka awak ko, tapi baa lah, dak ado lah. Di baliak itu ado urang manfaatkan inyo, dek kabaikan inyo lah. Pasti mungkin karena, ya, pemikiran yang ndak stabil, mungkin itu menambah buruk kondisi almarhum, almarhum, Bu, ya. Padahal lah, inyo mandonorkan darah ka ayah itu mah, butuh darah ayah waktu itu dirawat, dek karano ayah e HB randah, tambah darah kecek, urang tu dokter, Cika, ayah, ayo, Bu, Ika cari darah dulu, Bu, je. Dicari ka PMI, didonoran darah e, badan e kondisi dak mengizinkan untuk bantu darah untuk ayah e doh. Dek karano barek e 45, anak ko nyo kurih se nyo kan. Dibutuhkan darah barek 50 kecek. Sahinggo dicarilah kawan e untuk mandonoran darah untuk ayah e kan. Dibantu. Diganti dengan darahnya berarti, Bu, ya? Yo, darah yang diambiak di PMI itu kan pengganti, ya kan. Lai do niat e untuk ayah e, tapi baa kondisi e dak mengizinkan untuk mendonorkan darah inyo ka ayah e tu. Itulah, sampai kini dak ado kaba berita lo, satahun sudah lah namonyo kini ya. Raso parasaan tu kok kini, raso dak ado cari atau baa lah namonyo. Pikiran tu buruak sajo, lai di pikiran elok jo dek awak, supayo sehat jo anak awak pun di ma barado, kan itu dek awak kan. Ah, komunikasi samo anu, samo keluarga Cika yang di Pasaman ko ado ndak komunikasi samo? Ndak ado doh, waktu tu lai keluarga itu tibo waktu tu. Tibo mari. Keluarganya ko boleh tahu, Bu, orang tua, orang tuanya atau sia, sia? Orang tua e dak ado lai keceknyo kan, ibu si kawan e si adik tu dak ado lai doh keceknyo lo. Cuma sepupu e jo, kakak sanak ibu jo atau sepupu jo kan. Iyo, iyo. Nyo digadang ado samo amak awak kecek sepupu e tu. Nyo, urang tuo lah maningga waktu nyo ketek, cek. Ayah lah kawin lo waktu nyo masih ketek lai, kecek. Jadi, sahinggo amak awak yang manggadangkan kecek sepupu itu kan. Sampai nyo tamaik kuliah, kecek nyo lo. Tamaik SMA nyo kuliah di Padang, kecek nyo lo. Waktu tu pun saminggu nyo pai tu ka keluarga adik tu tibo, kakak sepupu e tibo nyo waktu tu yo polisi atau alah namonyo ndak tahu lo waktu tu do kamari kakak itu. Sudah tu kamari lo sakali lai, amak induak e, mande tu jo lah tibo nyo samo sepupu e tu, yang si Nersi samo si, apo namo kakak, si Sep. Itu sajo. Sudah tu dak ado lai komunikasi samo awak keluarga tu lai doh. 2 bulan yang lalu lah, 2 bulan yang lalu lah, ditelepon lah kakak ko batanyo tentang adik ko, dak ado lo nyo panelpon sampai kini lo doh kakak si Nersi tu. Dak ado jo aktif kakak itu sampai kini lo. Awak curiga atau lah tahu posisi ka adik ko atau baa gitu ah. Iyo, iyo, iyo. 2 bulan yang lalu tu ditelepon kakak itu, ndak ado hati sampai kini HP tu doh. Uni lah pernah pai ka sinan tapi Alun, ndak ado pai doh, yo, baa awak ka pai, sia anak sia yang ka maanta awak situ doh. Ciok lai keluarga awak di situ tu ndak ado doh. Awak kalau ado keluarga awak, barani jo awak surang situ jo, walaupun ndak tahu alamat eh. Macam di Pasaman yang Genali tu jo lah, ado Junjuang Gadiang. Ndak ado situ pesisir kecek urang, barani awak pai surang. Dek karano ado etek lo situ yang ditapek-i, kok ndak sia lo awak ka, awak tingga di sinan tu, ndak ado urang ka ditapek gitu ah. Ah, tu awak pai dak, walaupun dak tahu alamat di tujuan do, di sanak lo ka situ nyo. Awak pai ka daerah Junjuang Gadiang tu. Kalau ka Pasaman Timur tu, awak ndak ado keluarga awak situ doh tu, ado ndak barani awak pai surang doh mancari situ ah, yo awak pai gitu. Tanyo awak ka keluarganyo lo lai nan sadek ko. Tapi ndak ado lo awak ka pai tu, sia ka pai lo awak. Iya, iya, boleh, boleh. Ya, berarti memang berita yang beredar memang yang viral kan memang Cika Padang Pariaman. Mungkin banyak orang menyangka Cika bersama teman itu mungkin orang Padang Pariaman juga berarti. Iyo, itu sampai orang Padang Pariaman, adek ko orang daerah Rawo Panti mah. Orang Pasaman. Iyo, orang Pasaman, iyo. Karena memang ndak ter itu. Iyo. Kawan ko orang Rawo Panti, orang Padang Kalubur namonyo mah, caliak di KTP nyo tingga kan. Dan anak awak di Masih KTP dompet tu kan polisi kini mah. Baju eh. Oh, berarti laptop, pas, pas basobok motor itu di amanannyo di polisi mah. Dompet Cika tinggal waktu itu, Bu? Ndak. Ndak, dompet Cika dibawa gitu ah. Oh, dompet si adek ko nyo. Oh, dompet si adek. Dompet adek tinggal. Oh, tinggal di rumah berarti ya? Iyo. Jadi pas di kamar ko. Pas basobok motor Honda ko lah, di amanannyo di polisi, di polisi. Iyo. Amanan, cek. Di amanannyo lo Honda. Di Limpo Tangah. Kini masih ado di kantua polisi ya, barang si adek tu. Kini lah satahun namonyo ndak ado nyo kaba anak ko doh, antah kama nyo kuliah, antah di ma kabaradoan, ndak tahu doh. Ka urang pintar cuma gitu, cek nyo, nyo masih ado, masih iduik. Suatu saat nyo pulang, itu jo nan ditunggu, itu suatu saat tu jo nan ditunggu dek awak raso dek urang pintar ko nyo. Ndak sanang ati ko doh, pai jo, kini kamari pai awak batanyo atau alah namonyo kan. Sampai saat kini lah, pai jo awak mancari namonyo anak awak. Di ma dikato urang pintar atau urang dukun alah namonyo. Tapi ndak ado hasil doh. Pai jo, kiri satu barangkek jo. Ado jo hasil doh. Terakhir patang ka Pasaman. Iyo. Iyo. Kawan-kawan anu ni, kawan-kawan di sekolah, di tampek kampusnyo, ado ndak dapat informasi darinyo? Ndak tahu. Ndak tahu doh, cek. Komunikasi terakhir kami hari Kamis dulu nyo, cek, kawan itu dulu nyabuik. Dosen itu dulu nyabuik ka itu lo. Mungkin karena Cika ndak kos, jadi mungkin dia bolak-balik, mungkin keberadaan tu ndak, mungkin ndak tahu lo dek kawannyo. Iyo. Iyo, Cika ndak ado kos doh. Biasanya di siko gitu kan. Iyo. Cika ko ndak buliah di awak kos doh, di pulang baliak lah, motor ado ditinggal. Iyo. Manjago diri, kecek. Iyo, lai pandai jago diri nyo, cek. Awak mangko disuruah pulang baliak, motor ado ditinggal kakaknyo kan. Doa di kos-kos, lagian kalau pulang baliak tu bisa tabantu ibu lo, kecek kakak ko kan. Di rumah, cek, kalau kosan tu urang sanang nyo, awak kurang ndak ado lah, apo namo tu, bisa lah dibantu ibu di rumah, kecek kakak ko. Oh, tu kata kakaknyo, Bu, ya. Ndak buliah kos doh, cek. Kos tu bara lo di situ, cek. Kakak dulu kuliah, ya, ndak yo kos. Bara urang di kakak, Bu? Batigo. Batigo. Iyo, Cika tu nomor bara? Cika ko nomor duo. Oh, yang pertamo? Tu si Diana tu. Lucy, cek siapa? Iyo, ko nan kawin tu ah. Kawin tu ah. Di situ lo kuliah nyo tu. Tapi yang nomor tigo yang laki patang. Iyo, yang laki-laki. Siapa nama patang? Ibnu. Ibnu, iyo. Cika ko kan mendapatkan KIP dari kampus. Nyo kan sebelum itu nyo kuliah biaso. Jadi tapikia-pikia dek nyo, nyo kapingin kuliah, tapi lah masuak kuliah, kuliah biaso. Tapikia-pikia nyo lah di jalanan kuliah sabulan lamonyo nak. Tapikia-pikia dek nyo, yo ah biaya kuliah untuak bayia uang semester sakali 6 bulan, ayah ko keadaannyo yang gitu ah. Ibu ko usahonyo ah, ndak ka mungkin lah ibu dapek pitih doh. Tu ndak masuak nyo kuliah doh. Lah sabulan ndak masuak-masuak kuliah doh, telepon lah dosen ko, "Siska," cek, "baa ko ndak ikuik ko melanjutkan perkuliahan, ndak ada uang, Bu, biarlah mengundurkan kuliah aja, Bu," kecek kan. "Kamu mau untuk kuliah melanjutkan?" "Mau, Bu, tapi biaya ndak ada, biarlah mengundurkan diri aja untuk kuliah," keceknyo nak. "Datanglah ke kampus kembali," kecek dosen itu kan. "Uruslah perkuliahan," keceknyo lo. Datanglah nak ka kampus liak, ka ditelepon urang kampus, "Bu," cek, "manga tu lah," cek. "Yo pailah," cek, "lo ka manga gai," cek. Tu pailah ka kampus, diagiahlah ongkos 30.000 ka Padang. Tahu-tahu 3 jam sasudahnyo pai kampus tu, pulangnyo baliak. "Bu," cek, "ikam disuruah mangurus ATM," keceknyo lo. Untuak a, ndak tahu Ika doh, Bu. Ado, Bu, pitih 50 ribu buek ATM. 100 satidak e, Bu, kecek. Soalnyo 50 tu tabungan untuak buek kartu, 100 lah, cek. Tu disalang lah pitih urang dek awak, dek karano jo bali lo cukuik lo kan. Iyolah, kecek lo, pailah, kecek lo. Tahu-tahu jo baliak ka kampus baliak. Tabaok lah pitih dinyo. Eh, ndak, dikabanyo mambuek ATM. 2 hari sasudah tu, datanglah ka kampus, Ika dapek beasiswa dari kampus, Bu, cek. Tu baa, iyo, Ika disuruah urang kuliahan kampus liak, biaya kuliah Ika ndak bayia doh, Ika diagiah urang pitih kampus lo, cek. Alhamdulillah, Ma, cek lo. Tu kuliah Ika di, cek, baa, Bu, cek, kuliah Ika baa baliak, Bu, cek lo. Yo, kalau nak mau dapek pitih, wak nak biaya kuliah, rancak lah kuliah, cek lo. Tu malanjutkan pendidikan Ika, cek nyo, solusiannyo lah samo kakak e kan. Ya, keceknyo mah, ya, kakak, Ika dapek pitih dari kampus, Kak. Ya, cek, Ika kuliah baa lah, ya. Yo, kuliah lah, manuruik kakak, kuliah lah, keceknyo lo. Rancak tu, wak dapek beasiswa dari kampus, ya. Ah, tu yo lah kuliahnyo baliak. Hanyo balinyo HP yang labiah tinggi, ado, apo yo namo itu, memori banyak, ceknyo mah, bisa kuliah daring. Waktu tu kuliahnyo bulan corona sakitu. Oh, corona. Iyo, awal corona mah. Berarti angkatan tahun 2020. 20 lah. 2020 lah. Iyo, kuliahnyo. Ah, dibalinyo HP, ado tu kuliah daringnyo. Kuliah, eh? Iyo. Dapek beasiswa tu lo, eh. Ah, sudah tu, itulah salamonyo kuliah, biaya kuliahnyo itu nan ndak ado mintak pitih, ah, samo awak doh. Ka ayah pun ndak ado mintak pitih, awak ka awak pun ndak pitih doh. Ah, cuma pitih kuliah itu sakali 6 bulan manarimo, itulah dibiayaan untuk kuliahnyo, sampai dibali laptop. Lah semester 5 nyo mintak laptop, ndak ado, Bu, pitih doh, Kak. Ayo bialah, Bu, ditunggunyo bulan, cak lai limo semester pitih tu kan. Bu, Ika bali laptop, Bu. Butuh bana laptop, Bu. Ndak bisa salang ka urang tu, Bu. Urang dapek pinjaman sahari 2 hari nyo, Bu. Yo balilah, lai sampai di pitih tu lai, yang second, keceknyo lo. Yo second kan kalau bisa nak ado, kecek lo. Dibalilah second sarago 2 juta. Ah, tingga pitih 2 juta 200 lah, itulah nan puta balian untuk mamprint lah, cek fotokopi lah, itulah, kecek kan. Masuk skripsi. Ayo. Nyo lah nyusun berarti, Bu, ya? Ayo. Ah, kecek, pasan lo patang tu, Bu, pitih Ika sakali lah nimonyo, Bu. Ah, jan ibu pakai nak, jan Bu mintak nak. Kecek lah. Ndak ado, Bu, mintak-mintak doh, Kak, kecek lo. Ika nan magiah ibu pitihnyo, atau bali baju atau a, ibu ndak nio doh, Ika malian ibunyo. Yo nyo ado rasaki jo, Bu, cek, kalau niat Ika malian tu ibu tu, ndak usah ibu tulak, kecek. Iyolah, kecek lo. Ah, nan kali kini ko ndak usah Bu mintak di untuk pertunangan Ika, kecek. Ah, nyo kajanjian samo Wanda cowok itu, cek, mah. Ah, ndak doh, cek awak lo. Tapi Bu sawan pitih 5 juta tu untuk uang wisuda di, Bu, cek, jadi, cek awak lo. Itu se caritonyo, ndak ado ge berang atau a, ndak ado ge kanai berang awak dinyo doh. Berarti ndak ado kayak perselisihan kayak sama ibu atau Ndak ado doh. Iyo. Antah kok di baliak itu di kawannyo ndak tahu awak doh, ditanyolah ka kampus ge awak, selidikilah tigo kali ka kampus itu, sajak pai mah ndak ado masalah di kampus doh, Bu, cek dosen e. Malah nilai si Cika ko baik bana nyo, rancak nilainyo, cek, lamo ko ndak ado cabut di nilai doh, cek e. Ah, itu kami heran, a sabab e si Cika ko pai dari rumah, cek e. Atau a lah namo e, keceknyo lo. Itulah ndak tahu awak doh, Bu, nyo bakawan samo adek, kecek awak lo. Adek tu ndak pernah-pernah kan tingga di rumah doh, Bu. Sajak adek tingga di rumah ko lah model ko kajadiannyo pai, cek awak lo. Eh, Cika ko ndak pernah lalok ka rumah kawan e, ndak pernah doh. Cuma nyo singgah-singgah sabanta ambiak tugas, iyo. Nan lalok-lalok ka rumah kawan e ndak pernah e doh. Iya, iya. Ah, nan adek tu lo lah, sajak sabalun itu ndak pernah lo adek ko ka rumah doh. Ah, cuma nyo adek ko lo lah tingga di rumah, atau baa lah namo itu, atau ado tujuan e ko yang ndak baik, itu ndak tahu awak doh. Iyo, kok mendadak-mendadak. Ah, iyo. Iya, iya. Dan pas lah kejadian itu, mungkin jadi praduga bagi ibu sebagai orang tua. Jadi salah sangko dek awak kan, atau di pihak lain yang mambaonyo. Kalau dipikir-pikir dek awak, dikumpul-kumpul pamikiran awak salamo ko, bantuak ado yang maimbau inyo atau diimbing-imbing untuak karajo a lah namo itu, atau ditelepon di lua. Karena inyo memang kalau untuk semangatnya tinggi, Bu, ya. Iyo, semangatnya tinggi. Untuk kuliah pun, lah, kalau berat, apa, kalau sempat nyo berhenti, berhenti, ya kan? Iyo. Ingin baliaknyo, dek ado kesempatan nampak, kuliah lo nyo baliak, kan? Berarti memang itu betul-betul keceknyo, ingin, ya kan? Keceknyo lo. Sempat nyo pernah manyabuik gitu ah, "Oh, Bu," keceknyo lo, "oh, Ika karajo sambil kuliah, Pak." Yo karajo ka kuliah, kalau karajo ka tu ndak dapek ka beasiswa doh tu, ka karajo tu dek tahu dosen urang perkampusan, jo lo. Acak kuliah jo ka, baa ka bacaro jo lah pitih sabanyak itu ka jalanan, jo lo. Kalau ado ibu pitih beko, buek agiah, jo lo. Ibu usaho jo satidak pitih ka 15 ribu tu ongkos ika ka lai, jo lo. Kalau ndak cukuik dek ika, jo lo. Ayolah, Bu, kecek eh. Hanyo pingin jo karajo ko sambil kuliah, malebihi dari anu ko yo. Dek karano ayah ko sakik, ndak bitulah bana magiah biaya kuliah tu. Alah, namo syukur-syukur jo ka dapek biaya kuliah tu maka, jo ayah sakik lo di saat ka kuliah, jo lo. Waktu akak kuliah dulu, ayah lai sehat jo, lai bisa jo bakureh untuak akak kuliah, jo lo. Tibo di ka, yo tu baa lai, Bu, cek lah nasib ka mode ko, cek eh. Yo ndak doco jo itu doh, jo lo. Itu tu lah jalan iduik maka, jo lo. Itu kan Allah tu ndak sisio doh, jo lo. Sakik ayah kan ado lo dibantu dek pemerintah, jo lo. Tawa, jo lo. Iyo, cek eh. Berarti Cika ini merupakan anak yang kaduo, Bu, ya? Iyo, anak yang kaduo. Dari tiga bersaudara. Iyo, tiga bersaudara. Berarti yang kakaknyo kini, Bu, alah berkeluarga? Alah, lah berkeluarga di Jambi nyo kini, dibawa suaminyo kan. Nah, tingga awak baduo yo anak laki-laki awak tu nyo lai di rumah kan. Tu ko nenek ko memang lah yo di siko jo rumah, tapi nenek sabalah. Oh, amak ko di sabalah, tapi adiak gitu ah. Macam mana, Bu? Mungkin, oh, setelah setahun yang lalu, mungkin alah dimasuakan mungkin di media sosial, buat beredar foto. Buliah nak carito, Bu, waktu pertama kali dapek kabar, ado ndak, Bu, dapek kabar, Bu? Bu, pertama kali dapek kabar, Bu, saya melihat anak Ibu atau bagaimana gitu. Baa waktu itu mencari ya waktu itu, Bu? Oh, dapek kabar misalnya ada yang menampakan gitu. Iyo, memang awak cari gitu samo adiak ko. Kadang adiak yang pai surang mancarinyo. Awak tu takuik. Kama paling jauah waktu itu, Bu, kabar urang manampak waktu itu, Bu? Paling jauah nampak, ndak ado di daerah Padang yo, keceknyo kan. Daerah Padang. Iyo. Posisi sabalum nyo pai, oh, sajak manampak motor Honda itu, nak nyo di Padang yo, keceknyo, nak. Tapi hari Sabtu tu disuruah tu ka Gunuang Pahindun. Iyo, waktu hari Sabtu tu kan disuruah polisi, disuruah dek polisi mancari posisi anak ko. Dicek email, apo namonyo? Dilacak, cek email ka HP, cek kano apo, posisi di sinan, kecek pakai alat pelacak atau pakai melalui apo namonyo tu di HP tu mah. Anak ko posisinyo di Lubuak Binturun, cek. Cubolah caliak, keceknyo lo. Kami pai samo cowok eko yang baduo ko ka Lubuak Binturun di rumah makan. Polisi ndak? Ndak. Ndak. Polisi ko. Awak se pai nyo samo cowoknyo. Dek karano polisi ko keceknyo, dek karano lah dewasa kecek. Ndak ado ditindaklanjuik atau alah dulu tu. Ha, kecuali anak di bawah umua, cek. Apo sebab tah lari cowok gai, cek, tah lari masalah di kampus, tah masalah keluarga. Ndak ado masalah, cak lah ado, Pak, cak lah. Kini ko. Berarti lah 24 jam waktu itu? Eh? Alah 24 jam. Alah. Iyolah, 24 jam ah. Hari Jumat dia pai mah pagi, hari Sabtu jam 1 siang awak pai. Kan lah 24 jam namo itu. Posisi anak ko di Lubuak Binturun, cek, caliak lah di situ, cek, di rumah makan Kembang Group, keceknyo lo. Di Aia Dingin lo, namo di Aia Dingin. Perumahan Air Dingin. Ayo. Lah dicaliak di situ, di rumah makan Kembang Group tu namonyo. Ndak ado nampaknyo situ tu kan. Nan kecek urang rumah makan tu ado, cek, antah iyo batua anak awak atau indak, atau mirip, itu ndak jaleh lo dek awak, ndak nampak dek awak tu kan. Nyo mamesan nasi di siko baduo-duo cewek tu, cek. Setelah itu, cek, ado oto Ayla yang manunggunyo di depan kanai nasi ko di tapi jalan, cek. Sudah dipesan nasi tu, langsung nyo naiak oto Ayla, cek. Kok pakai otonyo, baa kama Hondanyo, Wanda, kecek-kecek itulah ndak tahu doh, Bu, cek. Sudah itu tu kan ndak ado jo nampak dek awak doh kan, ndak nampak. Baru 20 minit dari rumah makan ko nyo naiak oto baru ah, cek. Cek urang rumah makan tu. Tu ndak nampak dek awak, awak baru tibo, baru nyo lah 20 minit dari rumah makan tu kalua mah. Ayo. Disuruah lo dek polisi ko, posisinyo arah manuju ka Bukittinggi, cek lo. Titik tarakhir ko di Surau Palapan, Pasar Usang, cek kan. Lah dikaja lo sakancang e yo Honda, yo cowok e ko pulang baliak ka arah Pasar Usang ko. Dak ado lo doh basobok doh. Atau ado kawannyo siko nyo baranti sabanta, ceknyo kan, dak ado doh. Di rumah penginapan di Syariah ko, keceknyo di Boyan. Lah dicari lo situ, awak samo anak, kawan cowok e ko, dak ado lo kecek urang kosan di Syariah tu doh. Dak ado yang bantuak anak ko tingga siko doh kecek. Iya. Berarti itu pencarian Ibu kan berdasarkan keterangan dari polisi cek IMEI mungkin, Bu, ya? Iyo. Kalau orang lain yang menyampaikan pernah nampak ada nggak, Bu? Lai waktu tu nampak dek nyo, dek adiak lo nampak di Pertamina. Tapi entah iyo, entah inyo ndak. Entah iyo, entah inyo ndak lo, tapi bantuak paso tubuah e, waktu tu di CCTV, waktu tu mah dicaliak dek urang CCTV di Pertamina mah, adiak ko waktu tu bali minyak Honda, pakai motor awak ko, motor anak awak ko pakai, nan adiak ko pakai motor, dipakai motor dek adiak sanak ibu dek awak si Romi namo e, nan posisi anak ko ado di Pertamina, adiak awak ko si Yeni ko arah ka Buak Luang, nan anak ko bagandiangan samo ante ko tagak di posisi. Inyo ka Padang, nan ante ko ka Padang. Ayo. Kalau misalnyo inyo ka Padang, anak ko, baa ko ndak maluncur jo arah ka Padang nyo, cok lo. Baa ko bagandiang lo ka baduo jo ante arah manuju ka Buak Luang, cok lo. Ante pas malitek, inyo mah manuju ka Padang lai. Jadi ante ko ndak, baa namo itu, ndak bisa mangecek atau bakato doh. Ado yakin si Cika ko, cek, dipaguik atau dipalun atau dipacian kan ndak bisa doh, cek. Tangan ko ndak bisa. Yo kaku atau baa, cek nyo. Nyo yakin maso si Cika, cek. Dicaliak di CCTV, sasudah itu 2 hari sasudah tu diminta hasil CCTV mah, dicaliak motor itu ndak pakai motor ko doh. Motor itu warna putiah biru, motor Beat. BA dah lo. BA itu adiak yang laki-laki ko yang Itu setelah hari ke berapa tu, Bu? Hari itu tu lah bulan 3. Oh, berarti lah setelah. Iyo, setelah motor basobok. Setelah motor itu. Iyo, di bulan 3 tu. Urang ka Lebaran mah bulan 3. Jadi posisi anak ko pakai, nyo pakai helm lah anak wak ko nak pakai tutuik muko helm tu. Pakai masker. Tu rambuiknyo ko digerai cai ko. Nan kawan e di balakang, Ayo. Nan pendek ko. Nyo yakin anak, adiak, anak, kakak anak awak kecek ante ko. Wak caliak di CCTV fotonyo tu di bantuak poso tubuah nyo, tapi persis bana wajah e, ndak lo caliak nyo pakai helm gitu. Tapi model poso tubuah e iyo. Tapi ndak yakin lo, baa tu wajah itu ndak nampak do kan, iyo. Nampak di urang iyo lo, nampak lo di urang gitu ah. Eh? Di CCTV tu yang pakai motor Cika berarti. Cika yang bawa motor. Belakang tu kawan si Ade tu yang bonceng. Pinggang itu aja. Iyo, Ade tu pakai celana pendek nyo. Oh, pakai sepatu cat warna putiah. Pakai sweater. Pakaian, nyalah lamo ya, mungkin lah ganti pakaian berarti. Iyo, pakai suster. Nan Cika ko ndak ado pakai baju yang dipakai waktu saat bayi tu doh lai. Lah batuka warnanyo. Tapi celananyo tetap itam. Cika ko pakai sandal yang model serba 35 tu, yang model cowok tu, yang basorong tu aja. Cika ko cek nyo lo. Model bantuak tu baso tubuah nyo bawa motor tu kan nyo agak takai ko, Cika ko badannyo kuruih mah. Mancaliak iyo, main irihan, iyo, nyo, iyo. Tapi pasti bana tu dalam iyo, tapi wajah itu ndak nampak, dia pakai helm tutuik, iyo. Di Pertamina ko. Iyo. Mamintak, anu tu, wali lo mintak tolong mamintak kan tu. Iyo, harus ada instansi. Iyo, mamintak ka SPBU tu nak muah itu magiahan. Iyo, iyo. Wali ko. Awak itulah harapan awak, bana tipis ko lah ya, tipis ko harapan awak lah mancaliak anak awak ko kajadian sampai kini lah. Tadi mah kabaradoan ni sampai kini ndak ado kaba doh, ndak aktif HP sampai kini, saat kini ndak ado aktif HP doh. Mengharap jo awak raso ko aktif telepon atau baa lah namonyo, atau dipengaruhi atau alah di kawan e, atau pihak lain lah nan mambawa anak awak ko, atau di pihak kawan e ko lah mambueknyo mode ko. Itu indak tahu awak doh, sahinggo ndak takana se pulang dek lai ka ko doh. Tapi kaba berita atau alah samo ko satahun ko, kaba buruak tu, insya Allah lah indak doh, Mak. Itulah dari awaknyo. Nan tu tadinga-dinga nan buruak doh, iyo. Apo itu dinyo. Cuma di batin awak, cuma di batin awak ko, nyo memang masih ado. Tapi di ma itu ndak tahu doh, pikiran awak ko, nyo tu masih ado. Tapi inyo tu ndak ingek awak lai doh, atau alah namo itu pikiran inyo tu ah. Inyo kan lah basebar, iyo, foto si Cika ko, kan lah nampak di Pasaman tu kan. Tu ado urang makan. Dicubo sacaro urang pintar namonyo ko batando ah tu di urang kampuang namonyo mah. Anak ko batando keceknyo lo. Oh, nyo mintak kambiang sikua kecek urang dukun tu. Lah dicalian, lah dibalian dek awak kambiang sikua. Dapek pitih bansos dek karano ayah ndak ado pitih doh, dapek awak pitih per bulan ko di bansos mah. Awak balian kambiang tu sikua saharago 450 ah, kambiang yang baru gadang tu mah. Ditabuih kambiang, alah dilapeh lo kambiang tu sampai posisi Honda tu. Pangantinyo kecek dukun tu mah. Iyo. Ditabuih lah anak ko, iyo kambiang sikua yang bernyawa, ceknyo lo. Iyo seekor kambiang, keceknyo lo. Alah dilapeh sikua kambiang situ sampai dibacoan, OA disuruah dek urang tu baco, lah badoa lo, Wak, lah diasok ka mayat ge di situ, namonyo ayah ko samaso ayah masih iduik. Ayah tukang pacik kambiang, awak tukang mangkuik motor. Ayah ko ndak kuaik mangkuik motor doh. Awak se kama-kama awak bawa ayah ko, sahinggo tahu ayah ko, baa carito parasaan ayah ko namonyo, supayo takana jo anak ko. Awak yang bawa motor taruih mah, kama dibawa ka urang pintar namo ayah ko. Sampai malapehan kambiang sikua, awak yang bawa motor, ayah ko macik gonceng di balakang. Ha, untuang jo lah, lai pandai jo awak bawa motor lah, ayah ko dah bagonceng, dia ndak kan kuaik mamacik motor ko lai, dek ayah ko sakik. Ha, sampailah maningga ayah ko, dek mamikian anak ko, kondisi manurun taruih, manurun, manurun jo taruih, ha. Dia ndak kuaik tanago lai. Ha, sakik ayah ko komplikasi, ado gulo, ado asam lambuang, asam urat, ginjal, anemia, panyakik itu. Jadi, waktu sebelum ayah Cika meninggal, ado anu dak, Bu, pesan nak masalah Cika segala macam? Ayahnyo? Iya. Ndak ado doh. Ndak ado doh pesan ayahnyo waktu samaso nyo iduik ayah doh. Cuma ya, ndak ado jo, cuma itu yang macam bialah dia pai wak situ dah mancari, ndak ado hasil doh. Awak dengan payahnyo, cek. Bialah den mati, asal anak den pulang, cek itu je jaweknyo. Ndak ado pesan apo atau apo lah doh ka anak atau ka awak ke doh ayah ko waktu nyo maningga. Hanyo sesak napas itu waktu tu mah, bawa ka rumah sakik. 2 hari samalam di rumah sakik, iyo, sudah ruang ICU nyo, tu mah ndak bisa tatolong lai doh. Nah, pesan napas terakhir lai. Ndak jo basobok anak e doh, sampai nyo maningga takah itu. Antahlah marokan anak e untuak pulang, tapi baa lai. Kalau dipikia-pikia, ayo mau stres mamikia ni, anak ndak pulang, namun ayah yo lah pai pulo lah, kaitu untuak salamo e. Pak, dia mandanga-danga disabuik-sabuik urang di Batam, di Batam tu. Kok dia bisa tu di anuan di Batam. Nan kecek urang pintar ko nyo di Batam keceknyo lo. Nyo ndak ado di siko di Sumatera Barat. Yo, urang di Pasaman tu manyabuiknyo di Batam, cek. Tapi ado urang makan kecek tu mah. Urang buat luang kecek. Yo, urang siko. Ko cek urang buat luang, ko masih Cika namonyo ko mah. Satangah disabuik urang ka daerah, namonyo, di Pakanbaru tu daerah Rumbai keceknyo lo. Satangah disabuik ka Batam, sabalun itu nyo dapek kaba dari anu lah, sabalun posisi Honda sobok ko lah. Nyo di Batam, cek urang. Nyo lah di Jakarta, kecek. Nyo daerah Rumbai, kecek, Rumbai Pakanbaru, cek. Nyo masih di Padang jo, kecek urang. Kama ka dipikia, kama ka dipastian inyo kabaradon itu lai. Tu lah nak gilo, stres mamikia ni wadinyo. Ha. Berarti banyak yang orang beranggapan di situ. Iyo. Banyak beranggapan. Dikecek ni di urang anak awak ko live, gai. Yo, disabuik urang nyo, atau dijua atau baa lah namonyo kecek gai. Atau disabuik urang lai ko lai. Anak ka gilo, stres mamikia ni dek eh. Masuak-masuak HP ka HP ka HP tu. Hanyo dek siko, siko ente aja. Patang ni ka baa anu nak, Pasaman tu nak. Iyo. Ba carito tadi. Di Pasaman tu ndak ado jo doh, nan waktu partamo awak pai di posisi tu disabuik di Pasaman tu, kecek urang pandai ko nyo di dakek Ujuang Gadiang, cek. Di tampek pasar. Ndak pai partamo tu malah di sinan, cek. Sia yang megang kaba, yang terakhir, yang terakhir. Yang terakhir patang. Patang, ya, sia yang terakhir patang ko di daerah Parit namonyo keceknyo kan. Nyo bacaliak ka urang pandai lo di siko. Di Parit namonyo nagari tu namonyo, 4 kilo lah dari Pasar Gadiang arah ka Aia Bangih mah. Lah dicari posisi situ ndak ado doh. Awak sandiri lo mancari situ ndak ado doh. Iyo, iyo, ado, Pak. Iyo. Tapi, nan rumah, nan jalan, nan urang pintar nyabuik tu jalan baru namonyo. Iyo, memang jalan baru, jalan di aspal baru. Memang baru di aspal gitu. Tapi awak ndak lo tahu doh, memang yo ado ko lah rumah kantua wali nagari tu ko lah, atau kantua camaik tu ko lah, ado batang ndak ado nampak dek awak doh. Mangko nak nampak awak lah, nak langsuang ka posisi tu doh. Kecek kawan etek lo manyabuik, memang yo ado kantua camat di situ, cek. Ado rumah petak kosan ado. Yo. Urang-urang pintar, urang pintar dari sekitar siko mah. Iyo. Tapi ndak ado ka posisi sinan tu panah doh. Oh, kawan etek ko lo nan mancaliak ka sinan nyo. Iyo, iyo. Caliak rumah-rumah nu. Iyo, rumah-rumah kosan sinan. Ah, urang nu nanyo, cek. Iyo ado kantua camaik tu, cek. Iyo ado batang cubadak tu. Jalan baru tu iyo ado. Tapi di rumah kosan, rumah petak tu, anak ko ndak ado doh, ceknyo lo. Urang lah bakaluarga sabanyaknyo, cek. Iyo, nyo nan pai patang. Ah, mak tingga di. Awak picayo satidak jo lo, ado urang manyampaian tu nyo. Awak den anak-anak langsuang nampak di mato kapalo gitu lah. Ndak ado yang maanta ka sinan doh awak tu. Yo, awak lai ingin pai kin, tapi ndak tantu ka dituruik nagari tu doh. Ya, berarti sebagai orang tua, Bu, berarti Ibu telah mengupayakan semaksimal mungkin untuk mencari Cika, ya. Iyo. Oh, termasuk ya berbagai cara lah, tadi Iko atau kabar dari internet. Iyo. Ya, kami pun berharap bahwa semoga harapan Ibu mungkin Cika ditemukan, alhamdulillah, semoga dalam keadaan baik, gitu, ya. Iyo, wak harapan wak iyo itu ndaknyo kan. Iyo, ingin dek batamu jo urang-urang nan manua ko, tolong dek mancarian. Iyo, tolonglah. Kalau awak tu mah, yo tanago sakuat tu mah, indak bapitih ge lah pai wak, sakadar ongkos jo wak painyo. Indak batamu dek awak namo doh. Untuang urang ko kuah, ko urang media lah, ko urang ko lah, ko polisi lah. Tu batamu lah dek lai. Sabab urang ko kan ndak inyo sorang pai doh. Cibok, Ainan ndak lah dapek kaba dek, Ainan lah diagiah kaba tu. Ya, polisi kan kini sadang barusaho lah, ya. Iyo, iyo, kecek, anu, wak barusaho. Secaro pribadi wak, wak barusaho lo, gitu, mancari tau di ma namonyo. Yo kan ingin ati induak lah namonyo, baa ka caro lo, ingin lo basobok anak wak ko dek wak kan. Ha, kama pun ditujuan urang wak pai juo namonyo. Dulu baru-baru malam umak ilang tu nak ante tadi tu, anak ngaleh nasi tu. Malam-malam dia bawa mah. Oh, do tantara sedi urang mah. Sedi tantara. Ha, pai mah ka rumah-rumah apo di, istilah urang-urang poyok-poyok tu lah, lah dicaliak ka dalam aja. Mano patuik polisi masuak, mano patuik tantara masuak, lah pai. Ndak ado. Yo, itu urang mah. Ka daerah situ. Dicek, ndak ado doh. Ka daerah Tunggua Itam keceknyo urang suruah mancari. Di situ kan tampek urang-urang apo lah namonyo, ndak tahu lo. Sedi tantara. Indak, ado urang pandai lo di Padang Sarai tu manunjuakan di daerah Tunggua Itam nyo ko, tampek ibu-ibu yang anu lah, keceknyo ibu-ibu malam, kecek. Ah, nyo di sinan, keceknyo. Lah dicari lah di antenyo atau di mamak ka situ, ndak ado doh. Di Lubuak Batu, di Tunggua Itam tu, di sinan. Nampak kau pai jajah ka anu, ka Bukik Mani, ka ma ditunjuak urang tu mah? Oh, yo, ado lah pesisir, kecek. Di Talok Bayu ah, kecek lah, di Selusunan tu Talok Bayu ah. Tampek, ma namonyo tu, Taman Sriwijaya tu, tampek bukik-bukik banyak tu, ma jalan ka Aia Manih. Ayo. Sampai ka Taman Sriwijaya tu, kan di baliak subarang padang yang banyak kapa-kapa tu, kan, ma di situ posisi anak ko, keceknyo kan. Bunguih. Lah dicari di situ dek awak samo ayah ko. Saharian ni di bulan puaso, sampai ayah puaso, awak puaso, sakali tu mancari di bulan puaso, awak sampai ayah ko tu. Terus ka Telok Bayu, keceknyo. Cari lo ka Telok Bayu, ndak ado. Terus ka Muaro, keceknyo. Katonyo di Muaro lo kecek urang. Lah dicari ka Muaro, ndak ado doh. Puta-puta awak samo ayah mah. Ibu ko se yang mambawa awak pun, ya, awak sandiri yang bawa motor tu mah, sampai ka Telok Bayu, ka tu anu tu, kayak motor mah. Ayah ko gonceang nyo, dah tak ado kuaik, kondisi ndak ado doh, kuaik doh, bawa Honda ko doh. Ha, awak se yang bawa, cek, Uda pai di, cok lo, gonceang se lah Uda samo awak, cok lo. Awak lai bisa mamakai motornyo, cok lo. Yo beko ita paniang tu baa lo beko demikian Cika, sahinggo ndak takana lo beko baa kecelakaan ko awak beko di geser oto tu baa. Tuhan tu ndak sio-sio doh Da, cok lo. Kama pun awak mancari kini ko, awak dilindungi dek Tuhan Allah mancari anak nak, cok lo. Tujuan awak elok nyo mah Da, cok lo. Sahinggo awak sampai pulang pai, awak lai salamat pulang awak pai-pai awak. Di bulan puaso. Ha, sampai puaso awak di jalan tu awak buko lai gitu ah. Tu ayahnyo. Kalau polisi kan yang bajanji jo urang media ko malaki saminggu ko, malaki Sanayan, kan lah Sanayan kini. Kalau indak jo polisi tu CM-nyo bangkik liak. Kini ko kan tanang urang media cek nak. Iyo, nyo sadang mancari dulu, cek. Mudah-mudahan kini di hari yang dijanjikannyo, Mak, ya. Iyo. Kemudahan adolah kabar baik atau titik terangnyo. Kami pun di siko mungkin mencoba mengabarkan ke netizen-netizen. Siapa tahu nanti ada yang dek tahu dari media, bisa jadi nanti tahu nampak di lapangan, bisa jadi menghubungi keluarga. Iyo. Bukan? Iyo, itu niat mah dek. Dapek dek urang nan pokok dek. Yang utama bana tu dapek yang si Cika ditemukan dulu. Iyo, awak itu bana dek awak anak awak ko salamaik pulang. Awak gitu lo, apo pun keadaan inyo, awak tetap manarimonyo pulang, nyo ndak nyo dek awak kan. Kalau setidak e dalam sabulan ko, kalau dapek pulang nyo dek awak kan, bakumpul awak di bulan puaso, cak awak lo. Dek karano puaso lo masuak lo bisuak lo. Puaso patang nak tu nyo namonyo. Ya, mungkin itu, sampai badarah mato di bulan rayo, ndak ado doh. Jadi lah ka masuak bulan rayo doh, bulan puaso lo. Awak masih serak samo anak, kadang-kadang di jambi tu, weh, ketek takah tu lah ado tu, weh, tu. Ayah dak ado. Sedih, ayah anak lah ado namo ado lai. Belum sabatang lai lah ado ayah, ai bakupuak rayo, kini dak ado ayah namo lai do. Anak pun dak pulang namo takah iko do. Mudah-mudahan lah minta tolong mak ni. Tolong lah usahawan. Iyo, dak kuaso, dak bara lamo eh, masuak takah iko, awak dak ado bakumpua samo anak takah iko do. Harapan Ibu Cika, mudah-mudahan Cika pulang di dalam bulan Ramadan atau setidaknya bisa berkumpul di Lebaran nanti, Bu, ya. Mungkin itu wawancaranya dulu, Bu. Kami terima kasih dan sekalian minta izin untuk di-share nanti, Bu, di YouTube atau di media kami yang lainnya, Bu. Iyo. Kami doakan Ibu segera bertemu dengan Cika atau Cika tetap tabah, Bu. Dan tetap jaga kesehatan, Bu, ya, Bu. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.